Иҳаҩсыз ашықәс азы Очамчыра араион абиуџьет анагӡара иартәеит 91% Араион ахадараҿ имҩаԥысыз аҳасабырбатә еизара иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. 2025 шықәсазтәи абиуџьет ихарҭәааны анагӡаразы 52 миллион мааҭ азымхеит. Араион ахада Алхас Кациа иқәгылараҿы излазгәеиҭаз ала, уи иахҟьеит аԥсыӡ хкы Акамшьиа амаҷра. Ареспубликатә биуџьет аҿынтә аҭыԥ ахьтәи ахь инашьҭын 146 миллион мааҭ. Иара убас 193 миллион Урыстәылатәи Афедерациа асубсидиа аҿынтә. Иҳаҩсыз ашықәс азы араион абиуџьет усзуҩцәа руалафахәы ашәара аус 331 миллион мааҭ азоужьын. Аҵаразы 266 миллион мааҭ рҿынӡа. Араион анхамҩеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рзы 96 миллион. Очамчыра араион абиуџьет 25-тәи ашықәс азы анагӡара аиӷьшьаала. Ишыжәдыруа еиԥш, ашықәс аплан иҳаман ҳара 612 миллиони 283 нызқь мааҭ, ашықәстәи аплан. Анагӡара ааҳарԥшит фактла 549 миллион мааҭ рыла. Апроцент анагӡара атәы уҳәозар, иаарԥшуп 91,4% ҳәа. Ацәхьаҵра ҳамоуп 42 миллиони 731 нызқь мааҭ. Ишыжәдыруа еиԥш, еиҳарак ари зыхҟьаз ахашәалатә шәахәҭ ҳзеизымгаӡеит. Очамчыра араион иҟоу аԥсыӡ наплакқәа ииасыз ашықәс азы аԥсыӡ аҟаӡамызт, убри аҟамзар иахьӡаны ҳбиуџьет аплан анагӡара еиҳарак изыхҟьаз, иаҳзыҟамҵаз, убра ҳаззыԥшыз ахашәалатә ашәахтә ҳмоуӡеит, убри азоуп абризы ацәхьаҵрас ҳамоу. Ахатәы хашәалахә салацәажәар сҭахуп, ашықәстәи апланны иҳаман 236 миллион 388 нызқь мааҭ. Фактла иаарԥшуп апроцент анагӡара, хәыҷык иагуп, 68% рҟынӡа. Ацәхьаҵра ҳамоуп 32 миллион рҟынӡа. Адотациа ҳасабла ареспубликантә биуџьет аҟынтәи иаҳзаашьҭыз нагӡоуп аҳәынҭқарра рыбзоурала 100%-к рыла. Урыстәыла Афедерациа аҟынтәи субсидиа ҳасабла иаашьҭыз ахашәалахәы нагӡоуп, уигьы 100% ҳәа абас инагӡоуп ҳҳәар ауеит. Очамчыра араион абиуџьет сфера аусзуҩцәа уалафахәыла аиқәыршәаразы иазоужьын 331 миллион мааҭ. Аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи иахьыԥхьаӡалан, аҳәынҭқарратә изеиԥш зҵаарақәа акәша аганахь 86 миллион иацны, амилаҭ економика акәша атәы ҳҳәозар, 10 миллион иацны иҟоуп. Анхамҩа, коммуналтә нхамҩа 86 миллион рҟынӡа азоушьҭын. Аҵарадырра акәша 246 миллиони 843 нызқь мааҭ рыла иазоушьҭын. Гәабзиарахьчара акәша аганахьала 42 миллион азоушьҭын. Акультура акәша иазоушьҭын 33 миллион, абаҩрҵәыра, аспорт, аҿар, аполитика аганахьала 10 миллион хәыҷык иацны нашьҭын. Ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рыҭара акәша 6 миллионк, социалтә ҭагылазаашьақәа уадаҩыз аҭаацәарақәа аматериалтә цхыраара рыҭаразы ачымазаҩцәа ахәышәтәырҭақәа рхыжьреи 107-ҩык, араион ауааԥсыра ирзоужьын 3 миллион рҟынӡа аԥара. 94-ҩык Очамчыра араион ауааԥсыра рыҩнқәа рхыбра рыԥсахра араион ахада ирезервтә афонд аҟынтәи аматериалтә цхыраара ҳасабла ирзоужьын 3 миллионки 264 нызқь мааҭ. Очамчыра араион ахада ирезервтә афонд аҟынтәи 18-ҩык ауааԥсыра ҽыхәышәтәразы, рыԥсҭазаара аҭагылазаашьа еиӷьтәразы ацхыраара рыҭаразы ирзоужьын миллионк аҟара аԥара. Аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи иазоужьын араион ауааԥсыра 52-ҩык ҭаацәара ӡыла реиқәыршәара иазкыз аусурақәа мҩаԥган. 3 миллионки 800 нызқь мааҭ азоушьҭын, 24 скважина абри ҳалҳаршеит хатә биуџьет ала аҟаҵара, абас, 52-ҩык аҭаацәара злахәыз рыцхыраара. Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа иара убас Очамчыра араион аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара, аканализациатә ҵеиџьқәеи ажрақәеи рыцқьаразы 3 миллионки 700 нызқь мааҭ азоушьҭын. Ақалақь Очамчыра, Очамчыра араион ҵакыраҿы асанитартә ҭагылазаашьа аԥҵаразы 4 миллионки 800 нызқь мааҭ азоужьын. Очамчыра ақалақь амҩақәеи адгәқәеи рыцқьареи агәамсам ақәгара, иара убас атәыла амҩа хада Ԥсоу Егры, Кәыдры аӡиас Тҟәарчалынтәи амҩа ахысырҭа аҟынтәи Очамчыра араион аҳәаақәа рҟны 5 миллионк аԥара азоушьҭын. Очамчыра араион агәарабжьаратә автомобильтә мҩақәа реиҭашьақәыргылара азыҳәан иныхын 3 миллионки 300 нызқь мааҭ. Очамчыра ақалақь аветерантә маҵзурҭа хыблара арҽеиразы аусурақәа рзы иазоушьҭын миллионки 662 нызқь мааҭ. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи дотациа ҳасабла иаашьҭын 41 миллион. Ақалақь Очамчыра ажәбатә микрораион адгьыл ҵакыраҿы автомобильтә мҩақәа акапиталтә ремонт рхыжьреи акатран ақәҵареи рзы аусурақәа рымҩаԥгаразы. Амҩа Воронова ҳәа изыхьӡу абра ижәдыруа, 450 метра абра акатран мҩа ақәҵан иазоушьҭын 25 миллион хәыҷык иацны. 25 миллион анаҳҳәо, абра ижәдырыр сҭахуп, администрациа ашьҭахьҟа иҟоу нас аплощадь, убрагьы иара 3000 метра квадрат аҟынӡа иоуп, убри амҩа ианаҟаҳҵозгьы, иара убри адәыгьы нас амашьына ахьҳаргылома, џьара праздник ахьааҳҵома, апроблема ҳаман, есымша амҩақәа ҳаркуан, убригьы убра абри амҩа анаҟаҳҵоз иаҵакны иааҵаз усуп. Уи аамышьҭахь, улица Вайнахская ҳәа зыхьӡу, убра 11 миллион рҟынӡа аԥара азоушьҭын, амҩа ақәҵаны иҟаҵоуп, ижәдыруеит. Амҩа Ҷараиа зыхьӡу, 350 метра иоуп, 5 миллион хәыҷык иацны, уа аԥара азоушьҭын, амҩа акатран ақәҵара азыҳәан. Убри аамышьҭахь зегь раасҭа нас идууз амҩа ду, Леонова ҳәа зыхьӡу, 3800 метра акатран мҩа ықәҵан, 55 миллион мааҭ убри аулица амҩа ақәҵара азыҳәан аԥара азоушьҭын. Мықә ашҭеи Мықә ацентри еимаздо амҩа, уа 1000 метра аҟароуп, убрахьгьы аԥара 15 миллион азоушьҭын, сынтәа убра Мықә ашҭа ҳанаԥылоз ижәбараны ҳаан, акатран мҩа ҿыц ықәҵаны иоуп. Ареспубликантә биуџьет аҟынтәи дотациа ҳасабла иазоужьыз 14 миллиони 453 нызқь мааҭ Очамчыра араион администрациа ахыбла акапиталтә ремонт аҟаҵара иазоушьҭын, иагьаҟаҵоуп, иаҳдыруеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 32 шықәса ахыҵра иазкны Мықә ашҭаҿы имҩаԥгаз аныҳәа аҽазыҟаҵараз ҽылатәи ахәмаррақәа ирылахәыз акомандақәа ирыҭан миллионк аԥара. 22 обиект ҟаҵан, Аԥсны Ахада аҳәынҭқарра рыцхыраарала, еиҿарԥшны иуҳәозар, еихшьала ҟаҳҵозар, 239 миллион азоушьҭын Очамчыра араион ахы ахьынӡанаӡааӡо, ахы инаркны иҵыхәанӡа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь. Арезервуар инаркны ақалақь аҟынӡа атрубақәа ишьҭоу шьҭа ирҿыцуп. Уи аамышьҭахь иаанхаз уагьы ҳнапы алахәуп, ижәдыруп, акатран мҩа анықәаҳҵо, акоммуникациа ҳмыԥсахкәа, асфальт акатран ақәҵара ҳаиасӡом, иаанхаз ақалақь аҩныҵҟа иҟоу аӡымҩангагақәа хәыҷ-хәыҷы, урҭгьы ԥсахтәуп, урҭгьы ҳнапы алакуп, ижәдыруеит, хәыҷык сазааҭгылан аԥхьа исҳәар сҭахуп, абри аулицақәа хәҭакы, 13 аулица амшын ахь инагоу ахәҭаҷқәа, урҭ рулицақәа 100 метрак, 150 метра ауп, иааиуа ашықәс, абри ҳазҭоу ашықәс азыҳәан, убра акатран мҩақәа ақәҵара иарбоуп. Араион актив реилатәараҿы ажәахәқәа ҟарҵеит араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Иааизакны 25-тәи ашықәс азыҳәан ҵас иазгәаҭан 314 миллиони 885 нызқь мааҭ. Абиуџьет иаланагалаз 250 миллиони 436 нызқь мааҭ роуп. Ашықәстәи ҳадҵа ахьынаҳзаз 80 процент рылоуп. Ҳадҵа анагӡара азыҳәан 74 миллиони 450 нызқь мааҭ ҳагхеит. Араион абиуџьет ашьақәыргылараҿы даараӡа ҳгәыӷрақәа ада ҳауеит, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, нас абарҭ аԥсыӡ зкуа, нас икны аалыҵ алхны изҭиуа анаплакқәа. Салацәажәар сҭахуп иаҳзынамыгӡаз ашәахтә хкқәа анаплакы, аха шәалатәы азын ашәахтә, ари налог на прибыль ҳәа ҳзышьҭоу, ашықәстәи адҵа ҵаны иазгәаҭан 112 миллиони 205 нызқь мааҭ. Еизго 45 миллиони 568 нызқь мааҭ роуп. Иахьынагӡо 41 процент рыла ауп. Аиҵахара ҳамоуп абри ашәахтә аҿы 66 миллиони 637 нызқь мааҭ рыла. Иааизакны абарҭ анаплакқәа, нас, иахьала быжьба ауп, нас, ҵыԥх фба ракәын иаҟаз, иршәыз, нас, абиуџьет иаларгалаз абри ашәахтә азыҳәан 13 миллиони 830 нызқь мааҭ роуп. Абра еиҭахгьы иазгәасҭар сҭахуп, нас, ианарымза азыҳәан, иаҳбеит абри аҩыза аҭагылазаашьа шаҟалоз, иаразнак ҳарҭ ҳаиҳабыра ираҳҳәеит, араион ахадара ираҳҳәеит, аиҵахарақәа шыҟало, аус здыруа аԥсыӡ шмаҷу, ну, ҳхы еиҭаҳҳәеит ажәакала. Абра салацәажәар сҭахуп, нас, НДС ҳәа ҳзышьҭоу ахәԥса ацҵа ашәахтә. ашықәстәи адҵа шьақәгылан 87 миллиони 925 нызқь мааҭ рыла. Абиуџьет иаланагалеит 67 миллиони 403 нызқь мааҭ. Инагӡоуп 77 процент рыла. Аиҵахара ҳамоуп 20 миллиони 592 нызқь мааҭ рыла. Ну, исымҳәар ауӡом, азгәасҭар сҭахуп, аизҳара атемп 24-тәи ашықәс иара иаҿурԥшуазар, ибзианы иҳаман, 28 миллиони 613 нызқь мааҭ рыла еиҳаны 24-тәи ашықәс азы еизаҳгеит абри ашәахтәы, уи араион аҿы инхаӡом, инс абиуџьет, ареспубликатә биуџьет ахь ицо шәахтә хадоуп. Иара убасгьы анаплакы «Дом отдыха Черноморская жемчужина» ҳәа иҳамоу, ҵаны иазгәаҭан 33 миллиони 360 нызқь мааҭ. Абиуџьет иаларгалаз миллионки 78 нызқь мааҭ роуп. Нас урҭ абри ашәахтә аганахьала, нас аграницаҿы ианиршәоит, нас ҩынтә иузрықәҵаӡом, аха ҳара ҳаплан анагӡараҿы иаҳмыхәаӡеит, ус иаауеит аҭагылазаашьа. Иагьа убыс иаҟазаргьы, инаҳагӡеит егьырҭ ашәахтәқәа. 2015 шықәсазы Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшаҿы ашәҟәы иҭагалан ацәгьарақәа 43. Урҭ зегьы аарԥшын. Ацәгьоурақәа раарԥшразы аихьӡарақәа идыртәоит 100 процентк. Ҳазлацәажәо аҳасабырбатә аамҭазы ашәҟәы иҭагалан иара убас ихьанҭоу ацәгьоурақәа 11, рызегьы аарԥшын. 2024 шықәсазы ашәҟәы иҭагалан ацәгьоурақәа 40, урҭ зегьы аарԥшра алыршан. Ацәгьоурақәа раарԥшразы аихьӡарақәа идыртәоит 100 процент. Иара убри ашықәс азы ашәҟәы иҭагалан ихьанҭоу ацәгьоурақәа жәба, рыжәбагьы аарԥшын. 2024 шықәса иаҿырԥшны иаҳҳәозар, 2025 шықәсазы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара иацлеит хԥа рыла. Ихьанҭоу ацәгьоурақәа ракәзар, ҩынтә еиҳахеит. Ауаҩшьразы аҽарзыршәрақәа. Ари ахырхарҭала 2025 шықәсазы аҭыԥ рыман ацәгьоурақәа ҩба, рыҩбагьы аарԥшын. Ацәгьоурақәа раарԥшразы аихьӡарақәа идыртәоит 100 процент. 2024 шықәсазы аҭыԥ аман ацәгьоура акы, ацәгьоура аарԥшын. Закәаншьаҭада абџьар аикәыршара. Ари ахырхарҭала 2025 шықәсазы иҟаҵан ацәгьоурақәа 10. Ацәгьоурақәа рыжәабагьы аарԥшын. Ацәгьоурақәа раарԥшразы аихьӡарақәа идыртәоит 100 процент. 2024 шықәсазы аҭыԥ рыман ацәгьоурақәа 10. Рыжәабагьы аарԥшын. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҩгара рымам. Закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара. 2025 шықәсазы ари ахырхарҭала иҟаҵан ацәгьоурақәа 16. Урҭ зегьы аарԥшын. 2024 шықәсазы аҭыԥ рыман ацәгьоурақәа 18. Урҭгьы аарԥшын. Ацәгьоурақәа раарԥшразы аихьӡарақәа идыртәоит 100 процент. Ҵыԥхцәа аасҭа ҵыԥх ацәгьоурақәа ҩынтә еиҵахеит. Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҳәынҭавтоинспекциа амаҵзура 2025 шықәсазы ашәҟәы иҭанагалеит амҩа-транспорт машәырқәа 24. Урҭ рахьтә аԥсыҭбаара зцыз амҩа-транспорт машәырқәа 10 аҭыԥ рыман, урҭ раан иҭахеит 12-ҩуаак, ахәрақәа роуит жәҩык. Аԥсыҭбаара зцымыз амҩатә машәырқәа 14 ҟалеит, урҭ раан ахәрақәа роуит жәҩык. 2024 шықәсазы ахы аҵыхәала амҩа-транспорт машәырқәа жәибжь ашәҟәы иҭагалан, урҭ рахьтә аԥсыҭбаара зцыз амҩа-транспорт машәырқәа хәба, урҭ раан иҭахеит фҩуаак, ахәрақәа роуит хәҩуаак. Аԥсыҭбаара зцамыз амҩатә машәырқәа 12 аҭыԥ рыман, урҭ раан ахәрақәа роуит 17-ҩуаак. Абас ала, ҵыԥх амҩа-транспорт машәырқәа еиҳахеит бжьынтәы, урҭ рахьтә аԥсыҭбаара зцыз амҩа-транспорт машәырқәа хәба рыла, урҭ раан иҭахаз рхыԥхьаӡара фҩык рыла, ахәрақәа зауз фҩык рыла. Аԥсыҭбаара зцымыз амҩатә машәырқәа ҩба рыла иацлеит, урҭ раан ахәрақәа зауз ааҩык рыла еиҵахеит. Иааизакны иуҳәозар, 2025 шықәсазы аҭыԥ рыман 3516 амҩаныҟәаратә ԥҟареи реилагара, 2024 шықәсазы 3210. Абас ала, ҵыԥхцәа аасҭа ҵыԥх 384 рыла азин еилагара рыла иацны, еиҵаны амҩаныҟәаратә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ аман. Ақәоурақәа ирыхҟьаны ацәаӷәарақәа араион аҿы иалагахьан хәыҷык игәианны. Убри инамаданы исҳәарц исҭаху, Очамчыра араион аан еиуеиԥшым акультурақәа рзыҳәан ицәаӷәан 2500 гектар адгьыл, 1700 гектар адгьыл лаҵан аџьықәреи, адгьыл аҿы илаҵан аџьықәреи. МТС амчала ицәаӷәан 252 гектар адгьыл ҵакыра. Ҳара нас араион ахадара абиуџьет ҳзунашьҭит 2 миллионк, убри 2 миллионк ҳхы иархәаны 165 гектар зсоциалтә ҭагылазаашьа цәгьоу ақыҭаҿы инхоз, зхала иҟоу апенсионер, нас аҭынчҩцәа, зыхшара аҭахаз, абарҭ ирзаҳцәаӷәоит уажәы, абас ҳаҿушьҭеи ахԥатәи ашықәс ҳҭалоит ҳамчала. Убыс абри амармалташьтә птәы, нас иаҿагыланы имҩаԥаҳгоит рпопулиациа иагҳархарц азыҳәан, имҩаԥаҳгоит аусурҭақәа, убри ҳара иҳамоуп бригадак МТС амчала еиқәыршәаны 100 тоннак рҟынӡа ахәшә каҳҭәеит Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы, иара ақалақь аҿы, нас ақыҭа хадацәа аҭел иаҳзасуеит, ма арзаҳал аҩны ианҳарҭалак, ҳара ақыҭаҿы иҳашьҭуеит. Проблемас иацу убри аусмҩаԥгатә, нас ақыҭақәа рҿы иоуп, ақыҭақәа ашьхымза ахьырааӡо. Убри, нас, ашьхымза ԥырхага амоуирц азыҳәан хәыҷык ҳара ҳусқәа еиԥнарҟьоит, избанзар ашьхымза ирзаркӡом, ианаамҭоу ирылоумҳәар, абас ҩымш-хымш ҳанадхало ауп абарҭ аусқәа. Егьирахь исҭаху, нас, исҳәарц, абарҭ ҳраион азыҳәан ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи 5 тоннак рҟынӡа еиуеиԥшым хкқәа ахәшәқәа ҳарҭоит, нас абри амармалташьтә птәы аҿагыланы ақәԥаразы, нас абри акәыкәбаа чымазара иҟоу аҵиаақәа ирԥырхагоу убри ахәшәгьы ҳарҭоит. Исҳәарц исҭаху, хаҭала ҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, ари, нас, ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма ақыҭа ҿы ҳара ҳраион аан арзаҳал ҳзаазгаз 217-ҩык аҟан 25 шықәса азыҳәан, 164 проект агәрагара иоуит, 76 миллион рыхә ауаа ацхыраара рырҭеит, нас уи аԥсаатә зааӡо, ашәыр зааӡо, амеханизациа маҷ иадҳәаланы абас ацхыраара зырҭаз 164 ҭӡы ҳамоуп Очамчыра араион аҿы. Исҳәарц исҭаху еиҭа, нас, апроблемас иҳамоу абри абнатә амцақәа ирыхҟьаны Очамчыра араион ааны аԥхасҭа ӷәӷәа ҟалоит. Очамчыра араион ашколқәеи ашколқәранӡатәиқәа иҳамоу ахыбқәа ииасыз ашықәс азыҳәан ибзианы аус руит. 26 школ ҳамоуп араион аҿы, ахәыҷбаҳча акы, аӡыхь. Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп. Убра ҳаиқәшәоуп анысҳәо, 477-ҩык ҳамоуп арҵаҩцәа. Иҳагу афизика амаҭәар зҭиуа ҩ-школк ааны, химиа зҭиуа школк ааны гәыԥ. 26 школ рҟынтәи ҩба ақалақь иатәуп. Егьырҭ ашколқәа, нас, ихшьаалан иҟауҵозар, 20 аԥсуа қыҭа агәҭаҵәҟьа иаларсны аусура зуа 20 школк ыҟоуп. Аерман школқәа ҩба, Аракьыч, Лабра, урысшәала имҩаԥызго рурокқәа хы-школк ҳамоуп, ақәранӡатәи Ԥақәашь алагалартә класс ҳәа ҳамоуп, убра 22-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ашықәсқәа еихшьаалан иуҳәозар, уажәы ахәыҷқәа араион аҟны 2081 иоуп иҭоу, хәыҷык имаҷхеит ахәыҷқәа ҳашколқәа рҟны. Иаҳараӡак исыхҟьо ҩ-ҭагылазаашьак ыҟоуп. Актәи уи аинтернат ахь иаҳа рхы рхоуп ахәыҷқәа. Убра хәыҷык аминистрреи ҳареи ҳаицәажәахьан. Дара ақыҭа раҟны аҵарахь, ну, иахьықәынхо, раби рани иахьыҟоу, убрахь ашкол ахь, нас, иныҟәаларц азыҳәан. Аха абрахь, нас, амзызқәагьы убри аҩыза ыҟоуп. Ара аинтернат аҟны иахьааиуа атеннис ыҟоуп, абаскетбол ыҟоуп, сҳәаз еиԥш, уа, нас, амаҭәарқәа рыдагьы рхы ахьалархәо рацәаны иҟоуп азыҳәан абрахь иааргоит. Иара ашколқәа рҟны зехьынџьара аусура ишаҭаху, иара апланла зегьы ишарбо, зегьы аусқәа руеит. Арҵаҩцәа абри 477-ҩык ахьысҳәаз, 45% зегьы аҵараиурҭақәа дуқәа иалгаз роуп. Убра нас иҟоуп 18-ҩык абарҭ иҳамоу аколлектив. Ашкол ианалгаз среднеспециальное ҳәа зҳәо еиԥш, абас амаҭәарқәа зҭиуа ауп. Са сааҭгылар сҭахуп абри ацхыраарагӡақәа ҵыԥх иҳамаз, группа «Ферон», школцыԥхьаӡа иҳарҭаз амаҭәашьарқәа наган аус руеит классцыԥхьаӡа, уи интерактивная доска ҳәа захьӡу, алабораториатә уадақәа, иахьыҟамыз иҟаҵаны, кондиционерқәагьы кнаҳан, избанзар ари химиа амаҭәашьарқәа измоу аклассқәа уа хәыҷык аҭагылазаашьа нас аҭахын азыҳәан, зегьы еиҿкаан. Абра саҽхәар сылшоит Маркәыла ашкол аҟны, БПЛА ҳәа захьӡу акласс аартны иҟоуп. Убра «Ферон» аан Аԥсны џьаргьы апроектқәа рымҩӡацт. Убра ахәыҷқәа аурок рымоуп, еиҿыркаауеит аибыҭашьа, нас аус аушьа абарҭ беспилотникқәа ҳәа зырхьӡу. Абрагьы араион ахыб аҿы еиҿкаан акласс уада, аметодтә ахеилакқәа аус ахьыруа, уи апроект аџьабаа дызбалаз ҳусзуҩцәа роуп. Иахьа цәыббрак азыҳәан ҳраион аметод ахеилакцәа, иара аметод ахантәаҩцәа аминистерство ахь ианнеилак, ирыдырҵо руалқәа, абри апрограммақәа зегьы абра ҳарҵаҩцәа ааганы, ҳуада аҟны ҳметодикатә хәаԥшышьа зегьы ахьымҩаԥаҳго ҳамоуп. Иаҳхысыз ашықәс, хымԥада, иҟаҵоу маҷӡам, иҟаҵатәу иҵегьы еиҳауп. Ну, ҳахәаԥшуазар, сара уажәы хықәкыла салагаӡом хырхарҭала аҳәара, аха абжьыуаа, нас, ари араион иаҳдыруоуп зегьы, Аԥсны абжа, уи ҳҭоурых аҿгьы иубоит. Ҳауаажәлар хәыҷы-хәыҷла абри Кәыдры аӡы ирны аусурҭақәа, анхарҭақәа ҳашколқәа рыла иубоит ҳхәыҷқәа шмаҷхо. Ну, сара ус избоит, здырам, дасу нас дахәаԥшуазар акәхап, ари рыцҳара дууп аԥсуаа ҳзыҳәан. Сара сыззааҭгыло убри ауп, нас, аҳәарагьы ҟасҵо, Аԥсны Ахадара абра итәоуп. Абри азҵаара даара иазааҭгылатәуп, избанзар, 20 шықәса ҳахьаауа амҩа иаҳнарбоит уажәы аԥхьа исҳәаз ацәаҳәақәа, ахәыҷқәа шмаҷхо ашколқәа рҟынтә, ҳқыҭақәа ианҭацәы, абна ааскьара иаҿуп, ҳқыҭақәа анҭацәы, ҳаԥсуа қыҭақәа, 17, 18 қыҭа иҳамоу Очамчыра араион, абрахьтәи аҳәаа, ҳаӷа дахьыҟоу аҳәаа ган изааигәароун, аԥсуаа ахьынхо аӷәӷәара абраҟоуп, ари аҵакы ӷәӷәа змоу усуп. Абри ҳазааҭгыланы, иахьатәи аиқәшәара уи ахшьаалоуп иаҳҭо, аха аицәажәарақәа мҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, ацхыраара ӷәӷәаны иаҭахуп. Ну, иабантәи иааҳго ҳҳәар ауеит, аха хымԥада уи аԥхьаӡа иргылатәу зҵаароуп. Даҽа 20 шықәса рышьҭахь ас ҳанца, ҳалҵшәа ҽеихаӡом. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ашықәс азы араион ацхыраара шаҭаху хықәкыла амҩақәа рыҟаҵара аус аҿы. Урҭ имҩаԥыргараны иҟоу аиҭашьақәыргыларақәа ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирзоужьхоит 279 миллион мааҭ. Иахьа ара ишьҭыхыз азҵаарақәа даара ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵааразы кыр зҵазкуа хырхарҭақәоуп. Урҭ ахырхарҭақәа рышҟа сазыгьежьаанӡа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араионтә еизара еицҿакны иҟаҳҵаз ажәалагала ахаҵгыла ахарҭаз азыҳәан, Кациа Алхас, ахадас дахьышьақәыргылоу ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа аизара, аилатәара иаанарԥшыз сара сзгьы аусқәа, ахырхарҭақәа, иҟоу апроблемақәа рылацәажәара акыр аҵанакуеит, избан акәзар, хықәкыла ауаажәлари амчраҿы иҟоуи реиԥылара, реибабара, реицәажәара, уи акыр аҵанакуеит ҳҳәынҭқарра аус ашьапы ақәыргылара, азҵаарақәа аӡбара. Иахьа ҳазлацәажәо азҵаарақәа ртәы анаҳҳәо, иҟаӡам зҵаарак хадара злам. Иаҳҳәозар, уи ашәарҭадара азҵаарақәа, аҳәынҭқарра ахьчара, аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара азҵаарақәа, ақыҭанхамҩа азҵаарақәа, асоциалтә ҭагылазаашьа, афымцалашара азҵаарақәа, ашколқәа рҭагылазаашьа. Арҭ азҵаарақәа зегьы ирҭахуп есыҽны ахылаԥшра, системала рызнеира. Иаҳҳәо, ҳус еицынаҳгӡо, уск иҭаршәны азнеишьа аԥшаара. Иҟамлаӡацт ҳәынҭқаррак аҿы, иаҳҳәап, араион ахадара, аҳәынҭқарра ахадара, адепутатцәа хаз-хазы ирҳәо ажәеи ауси еивамгало аҳәынҭқарра аиқәырхара. Иҟоу апроблемақәа ҿымҭӡакәа, ашьшьыҳәа ҳҳәо еиқәыршәаны аӡбара ҳацклаԥшуеит ҳәа азнеира амҩа ҳақәуп. Аха ари азҵаара аҳәынҭқарра аиҳабыра амацара алшара рымаӡам аӡбара. Шәара шәхаҵгылара ҟамлар, шәара шәгәаанагареи аҳәынҭқарра аиҳабыреи ргәаанагареи рус еиқәымшәар. Иаҳҳәозар, иахьа шәарҭақәас иҟоу избои ҳҳәынҭқарра аҿиареи ашьапықәгылареи аус аҟны? Азҵаарақәа ируаку, ирхадоу уи ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчара. Ижәдыруеит ҳгәылацәа изҿыз аус заанарымкыло, ижәдыруеит ироуа ацхыраара ду еиуеиԥшым аҳәынҭқарра дуқәа рҟынтәи, дара ргәы ишаанаго ала, мышкымзар мышкы игьежьны рызҵаарақәа Аԥсны ирӡбып ҳәа абас шьаҭанкыла, системала азнеира иаҿуп. Иахьа ижәбоит ҳааигәа ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцесс дуқәа. Ижәбоит аҳәынҭқарра дуқәа иаҳа изыҟаҵо, иахьатәи аамҭа ишалаӡо. Убри азыҳәан уи аӡәгьы агәаанагара изцәырымҵроуп. Усҟан еиԥш иахьагьы асистема шьаҭанкыла, урысшәала уҳәозар, методы ведения войны, что сохранились. Ни в коем случае они не сохранились, они совершенствуются, и мы должны быть готовыми. Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иабзоураны, иахьа уи азҵаара аамҭала иӡбуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иахьа ижәбоит еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарақәа, аусеицурақәа мҩаԥаҳгоит Урыстәыла арбџьармчқәеи ҳара ҳарбџьармчқәеи инарыгӡо. Уажәааигәа аҳауаҿы ижәдыруеит, раион цыԥхьаӡа ихан шәарҭадара зцәырызго аппаратқәа, ижәдыруеит, гәыԥк уи ҳалшеит рҭырхара, уигьы зыбзоуроу абри ҳаизыҟазаашьа, ҳусеицура азҵаарақәа роуп. Убри азҵаара хықәкыла даара ацклаԥшра заҳҭаша хырхарҭоуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит аҳәынҭқарра аҭышәынтәалареи аҳәынҭқарра аԥеиԥш аиқәырхаразы. Анаҩс узхәыцуазар, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ашәарҭарақәа рацәоуп. Абра лымкаала акы салацәажәоит. Абра Кәтол ахада Алиас абри атема шьҭихит, афымцалашара азҵаара. Акыр иаԥсоу абжьыуаа, акыр иаԥсоу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Иахьа аҭагылазаашьа афымцалашарала аиқәыршәара ҳҳәынҭқарра аҟны даара иуадаҩуп. Уи ҳгәы ҳамжьаат, сара ҳажәларгьы сжьар сҭахӡам. Сынтәа иҳалшаз фымцалашарала аиқәыршәара еиԥҟьарыда, график бжьамҵаӡакәа ҳауаажәлар рҭахыра анагӡара рылшаратәы, уи ҩышықәса, хышықәса, ԥшьышықәса аҳәынҭқарра иамоу амчқәа зегьы алыршаны уахь идәықәнаҵап, аха анаҩс даара иуадаҩхоит фымцалашарала аҳәынҭқарра аиқәыршәара, аихаҵгылара ҟамлар. Алиас иуҳәаз саҳаит, Ус рҳәоит, саргьы сызлыҵыз қыҭоуп, саргьы сқыҭауаа ус рҳәоит, абри ацәаҳәақәа рԥсахыр, ашәра ҳалагоит. Шәааи, нас, уи иаҳа имариаӡоу усуп. Шәааи, ус азнеишьа ҳамазар, ацәаҳәақәа зегь ҳԥсахып, аха афымцамч инеираны иҟоу, нас алшара абаҳго? Алшара ҳазҭода афымцамч ахә ашәара? Хәыҷык абра аизхәыцра аҭахуп, хәыҷык априоритетқәа ашьақәыргылара аҭахуп. Ҳҳәынҭқарра шьақәгылар ҳҭахызар, зқьҩыла ҳаиҳабацәа, зхы ақәзҵаз Аԥсынра ҳаиҳабацәа рус наҳгӡар ҳҭахызар, ари азҵаараҿгьы аихаҵгылара аҭахуп. Ари азҵаароуп иахьа иаҳа иуадаҩны исԥхьаӡо ҳажәлар рҿаԥхьа иаҳҳәынҭқарра азы. Ибзианы ишәгәалашәоит, 2014 шықәса анҵәамҭазы фымцалашарада ҳқыҭақәа, ҳақалақьқәа, ҳхәыҷбаҳчақәа анаанхоз 10 сааҭк инареиҳаны. Уи шәарҭаӡами ҳҳәынҭқарразы? Иарбан ҳәынҭқарроу ишьақәгылахьоу афымцалашара ахьыҟам? Иарбан еизҳароу, ҿиароу ҳәынҭқаррас иамаз? Уи ҳхы ҳжьоит акәымзар, уҩыза аҿиара мҩа ҳзықәлаӡом. Абри азҵаара, ихадоу азҵаара, аус анаҳамӡба. Ишәгәалашәоит, аибашьра аамышьҭахь, абри уажәы иаҳгәалаҳаршәалоит аблокада ҳәа заҳҳәоз. Аблокада аныҟаз, ҳауаажәлар амла иамкӡеит. Ихцалакгьы ҳара ҳазлыҵыз ҳқыҭақәа рышҟа ҳгьежьуеит, ҳхы ҳахәоит, иаҳааӡо, ирыхәҭоу рызнаҳгоит, аха абри афымцалашара аныҟамла, убри ауадаҩрақәа даараӡа кыр иҳаракхоит. Убри азыҳәан ус аиҿцәажәара, афымцалашара ацәаҳәа ҳамԥсахыр ахә ҳшәаӡом, егьи аҳәынҭқарра ахә шәымшәар, алашара шәоуам, амҩа шәоуам, ас шәоуам ҳәа, уи еицәажәараӡам. Ҳазегь ҳаицҿакны, ҳахшыҩ неилаҵаны, иҳалшо ҳамчқәа неилаҵаны ҳаицхыраароуп. Уи иахьа аҳәынҭқарра аиқәырхара азҵаара аӡәы инапаҿы акәӡам ихыҟоу, жәаҩык рнапаҿы акәӡам, ачынуаа рнапаҿы акәӡам ихыҟоу, уи ҳазегьы еицҳзеиԥшу, иныҟәаҳгаша усуп. Убри аганахьала абарҭ азҵаарақәа афымцалашара аганахьала ижәдыруеит, сынтәа нас иҳалшаз, еиуеиԥшым аусқәа ирыбзоураны, еиԥҟьарыда алшара ҳауеит ацхыраара. Изгәасҭарц сҭахуп, арҭ ашықәсқәа зегьы ирҭагӡаны Урыстәыла акыр ацхыраара шҳанаҭоз, иаҳҳәозар, миллиардла шәазхәыц, еиҿсырԥшуазар уажәы ареспублика аҟынтәи, Аҟәантәи иаауа араион ацхыраара иаҳҭо 800 миллион раҟара ыҟоуп сынтәа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа миллиардк аҟынӡа инаҳгап ҳәа. Уи ауалафахәы, амҩақәа, ацҳақәа, афымцалашара иазку азҵаарақәа, ахыбрақәа, еиуеиԥшым ахырхарҭа. Урыстәыла афымцалашара ацхырааразы амацара шықәсык ҭагалан, аӡын абарҭ апериодқәа рзы иҳанаҭоит 2,5 миллиардгьы рыхә афымцалашара. Шьҭа еиҿшәырԥш ҳара иҳамоу алшарақәеи, иара уаҵәтәи абри ацхыраара аныҟамла, шаҟа миллиард мааҭ аҭаххо абри афымцамч Аԥсны ахи аҵыхәеи иҭагӡаны. Убри азыҳәан ҳахаламцәажәо уи иаҵанакӡом, апроблема ҳамаӡам, уи аӡәы апроблема ҳажәлар ҟәаҟә иқәҳҵаны дызҳакәӡам. Аҳәынҭқаррагьы иалшо ҟанаҵоит, ауаажәларгьы иҳалшо ҳаихаҵгылароуп. Иахьа ҳҳәынҭқарра аиқәырхара азҵаара анаҳҳәо, ируаку хадара злоу усны изысԥхьаӡоит ҳқыҭақәа реиқәырхара. Изаҳҭахузеи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥсуа бызшәа ахьықәмыҩуа? Изаҳҭахуи аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаԥсуа культура, қьабз, хныҟәгашьа ахьыҟам аҳәынҭқарра? Уи зегьы иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иаазго ҳқыҭақәа роуп. Иахьа ҳқыҭақәа рҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп. Иашаны иазгәеиҭеит ҳколлега адепутат, иахьа ақыҭа иалҵны иаҳараӡак ақалақь ашҟа ауаа анхара ишцо. Уи изхацо еилкаауп, иаҳа алшара ыҟоуп ақалақь аҿы, аҿар рааӡара аус аҟны акәзаргьы, анхара аныҟәгара азҵаарақәа рҟны акәзаргьы. Убри зегьы еилкааны, сынтәа ҳазҭалаз ашықәс ақыҭа иашықәсуп ҳәа ирылаҳәоуп. Уи иаҵанакуеит, абри ашықәс нынҵәалак ақыҭа азҵаарақәа ҳхашҭуеит ҳәа аума ишыҟаҳҵаз? Мап. Уи зхаҟаҳҵо абри ашықәс иҭагӡаны алкаа ҟаҳҵароуп, ахырхарҭақәа ааҳарԥшыроуп, ахаҵгылара анаҩсгьы системала изаҳҭаша. Иахьа ақыҭа аҭагылазаашьа уҳәозар, амҩа, аӡы, алашара, арҭ урысшәала уҳәозар, аелементартә ҟазшьа злоу ҳажәлар рҟынӡа инҳазнамго ыҟоуп. Уигьы иашоуп, уигьы аҽԥныҳәа ҳарҭозар, иашаӡаны иҳарҭоит. Аха уигьы зхаҟаҵо аӡәы ҳауаажәлар ргәаӷ кны акәӡам ишыҟаҵо, уи алшара маҷроуп изыхҟьо. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит сынтәа адҵа ирыҭо аҳәынҭқарра анапхгара, араионқәа рхадацәа анапхгарақәа алкаа ҳарҭароуп, иарбан мҩас ҳазқәло, иарбан цхыраароу шьаҭанкылас ирыҭатәу ақыҭақәа, нас шаҟа иаԥсахари абас еиԥш иҟоу ахарџь ҳқыҭақәа ацхыраара ахаҵгылара рыҭара. Урҭ азҵаарақәа рҿы ҳнеиаанӡа ҳара ҳазымԥшит, ҳнапы еиқәҵаны ҳамтәеит, ижәдыруеит ақыҭанхамҩа программа шықәсқәак раԥхьа иалагылаз акырџьара сынтәа иҳараҳкит, 500 миллион инарзынаԥшуа ақыҭанхамҩа ацхыраара уахь идәықәҳҵоит урҭ ахарџьқәа. Иаҳҭахуп абарҭ ахарџьқәа инаҳашьҭуа аеффект амазарц азы. Ара иашаны изгәарҭеит, зны-зынла иаҳбоит иара уи апрограммала иаахәо еиуеиԥшым амаругақәа џьоукы-џьоукы ргәара иҭагылоуп ақыҭанхамҩа иацәыхароу, џьоукы-џьоукы ахархәара арҭоит изыхәҭам. Аиаша шәасҳәоит, иара апрограмма анагӡашьа иҵегьы ирӷәӷәатәуп ҳәа иазысԥхьаӡоит. Иҟамлароуп уаҭахылеи ҩызаралеи азнеира ари аус аҟны, ари иаҳа алҵшәа азҭо, иаҳа проектла иӷәӷәоу ахаҵгылара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа 2015-тәи ашықәс иҭагӡаны 800 миллион инарзынаԥшуа араион ашҟа иаашьҭын ацхыраара. Урҭ 800 миллион змаҷу ибзиаӡаны еилаҳкаауеит. Уажәааигәа сыҟан Ӷәада ақыҭа, уажәааигәа сыҟан Ҷлоу, сыҟан Џьгьарда ақыҭа. Инхо, ааигәа-сигәа ицало, иара егьырҭ ақыҭақәа амҩақәа аҭагылазаашьа ибзиаӡаны ижәдыруан. Аҟәантәи Очамчыранӡа аара 40 минуҭ агозар, атрассантәи Ӷәада ахәнара сааҭк агоит. Уи зыхҟьо амҩақәа рҭагылазаашьа. Ҷлоунӡа уцозар, сааҭк агоит. Ас еиԥш иҟоу аҵклаԥшреи ахылаԥшреи аныҟаҳамҵа, ҳқыҭақәа ҭацәоит. Убри азыҳәан сынтәа адҵа рымоуп ҳҳәынҭқарра аусбарҭақәа, иара аплан иарбамыз, 269 миллион араион, Очамчыра араион ашҟа абарҭ амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра аусқәа рзы ахарџь адәықәҵара. Сгәы иаанагоит, уи акыр ицхыраагӡахап сызлацәажәоз аусқәа рзыҳәан. Беслан Владимир-иԥа иусура иҭагӡаны араион аҟны ишьҭыбзиа аанижьт. Иааирԥшит. Иааирԥшит гәыкала ираион дшазыҟоу, гәыкала ауаажәлар иқәынхо дшырзыҟоу, иара уаанӡагьы иааирԥшуан ианаҭахыз Аԥсны ахьчара азҵаарақәа рҟынгьы ихы дамеигӡеит, ижәдыруеит, иара дызлыҵыз иҭаацәагьы патриот дуцәан. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, аинициатива иааирԥшыз амузеи Очамчыра аартразы. Сара ари аинициатива ахаҵгылара азызуеит, ишәасҳәар сҭахуп, сынтәа ҳшалаго иара амузеи ахыбра ҿыц аргылара. Иахьа Очамчыра ақалақь атәы уҳәозар, хымԥада, ахаҿсахьа аԥсахуа иалагеит. Ақалақь уаналало, угәы азҳауеит еиуеиԥшым аиҭакрақәа, аха хымԥада, адинамика аҭахуп. Адинамика ҟазҵо, агәыӷра ҟазҵо, уи аихаҵгылареи ҳус инаҳгӡо еицҿакны анагӡареи ауп. Убри аганахьала даара акыр сақәгәыӷуеит шәара шәыцхыраара, шәымч, абри ҳазҿу аусқәа аихаҵгылара ааҳарԥшып ҳәа. Ҭабуп даараӡа.